پشت هفته هزیرانه ل 2015 پیواژویا آشتیه قد بو و روشک آوارته ل ترکیه به طایبتی ل هرم کردا دست پیکر. گوری کمالا ماف مروان زیدتری 300 سویل هاتن کشتن. او داخواز گلن هرم اوکو پیواژویا آشتیه دیسا دست پی بکه. لبله هیوین و گلک نمایه. ام شخور شاش منن ام نزان ام وینچ از هر تون باید بیجم ایروجی ام لورن یعنی واجی نتشتگه اریم دون برا براتی چه و آشتی چه و چه ناوه ام بتلین سرکوزیر ترک احمد داوودوغلو و هفته بوری سردان باجر مردین کر و بجدار کنفرانسک بو او د داخویانی خود گوت مدس به پیواژوی که نو کریه muhatap milletin ta kendisidir. مخاطبên me millet e. Me berpirsên wan bajaran agahdar kirin ku lêgel rêxistinên sivîl desteyekî ava bikin ku em lêgel wan diyalogê bikin. Em her kesî dikin muxatabê xwe ji bilî wan kesên çekdar. روش خراب له هرم بردوامه او جماره کسین هاتین کشتن روز به روز زیاده دبه او هیوین گل هرم جه خلاص دبه و هفته بوری چند پارلمانتر AKP جه بو هفدیتنا سردان واشنگتن کرن او جوینک به جواکا ترک را پیکانین او پارلمانتر مردین اورهان میروغلو ده هفت بیوین خود گود پیواژویا آشتی هین بردوامه. Şu an zaten sürecin içindeyiz. Yani tam Jibome پیواژویا آشتی خلاص نبویه. تجربه انگلای باش چه نبونه. هک پیواژویک نو دست پی بکه او پیواژو لگل HDP خاندیل نابه. هک مخاطبک هبه او جیکی هموالاتین ترکیه نه ملت کرده. پارلمانتر AKP یاسین آقتاغجه ده جوینه ده گوت پیواژویا آشتی یا بره به داخازم نهات انجام دان. Çözüm süreci Türkiye toplumunda büyük bir kabul gördü. Pêvajoya aştiyê li Tirkiye bi giştî hat qebûl kirin. Partiya me jî piştgirtinek mezin da wê pêvajoya aştiyê. Lêbelê wek me dixwast encam neda. Lê dîsan em li ser pêvajoya yekbûna netewî dixebitin. Brez Orhan Miroğlu dibêje Serokvezîrê me li Mêrdînê pêvajoya bi navê master plan işkere kir. bu master planın açıklanmasından sonra Sayın Başbakanımızın Serokvezîrê me Ahmed Davutoğlu plana hikûmetê ya li dijî terorê li Mêrdînê şîrove kir. Li gor vê planê rehabilitasyona herêmê li aliyê aborî û civakî ve dibêhêt kirin. Li gor vê planê deynê esnafan dibê paştan û tokî dê ahayîn nû ava bike. Em dibixebitin da ku tekoşîna dijî terorê ji aliyê gel ve jî bihê qebûl kirin. Partiya AKP dest bi plana xwe pêvajoya nû kir. Li aliyên din ji rewşa awarte li heremê berdewam e. Piraniya çavderan dibêjin divê rewşa alos ji holê rabe û piştî wê pêvajoyekî nû dikare çê bibe. û milatiyên heremê jî ne gelek hêvîdaran bû pêvajoyekî nû. Mustafa Acar, Deng Amerîka.